Oidireon schiet das widder das Herz zu Esturnia. Unserer schöner zwoaten Staffel, wo mer jetzt das erste Mal in Esturnia uff em Wüstenplaneten han. Un mer gemerkt han so, hey, mer brauchen vielleicht mal e bissel en Bohrer oder so, dass mer dissen Scheiß do mal abbauen kennen. Aber bevor mer das jetzt machen, ich hab was freigeschalten, un zwar den mittelgroßen Rover, weil für das braucht mer Alu. Un jetzt, ich dät mal sagen, das Leichteste is, wenn mer e bissel Ding han, e bissel Place do, dät ich mal sagen. Un was mer aa natürlich auffallen is, mer braucht mer natürlich, ganz klar, mer braucht mer einen mittelgroßen Drucker. Un do müsst mer erst gucken, weil ich's grad gar net weiß. Wo is eigentlich die Batterie? Ah, das is direkt dran. Das is gut. Dann lassen mer das jetzt mal drucken. Das dauert jetzt natürlich do übelst lang bei uns. Machen mer jetzt do mal dabei e bissel schöner widder. Das is vielleicht noch, ne? Bissel grader steht vielleicht. Wart mal, do mal die Lampen do her. Dann sehn mer das do aa. Ah ja, super. Das is das, was mich mehr dann aufregt. Un dann baut's irgend so en Scheiß hie. Mein Gott, hey, nur weil der do drunter steht, musst du doch net anizoomen. Siehst du das? Jetzt zoomt schon widder ani. Das gibt's ja net, hey. Warum? Das is, was mich so aufregt. Do kann ich richtig wütend werden. Ah, okay, der Rover wäre fertig. Darf ich vielleicht mal die Kanten so sehen, wie ich sehen möcht? Danke. Darf ich die Kanten vielleicht mal so sehen, wie ich sehen möcht? Weil jetzt hast du mir wieder irgendeinen... Ah, das Spiel, das hasst mich, glaub ich. So, jetzt schaut's. Ey, das Spiel, das hasst mich eindeutig. Oh, ey. Warum? Warum zoomst du ani, wenn ich fucking nochmal was wegmach? Echt, ey. Lass mich doch einmal das. Okay. Dann lass mer keine andere Wahl, dann gehen mer halt auf. Dass ich wieder nix seh dann. Danke. Danke, Spiel. Aus irgendeinem Grund buggt das do. Warum is denn das do? Also das so am Raster laufen is das do. So fühlt sich das do an. Lustigerweise. Da is überall. Oh, nice. Vielleicht is da Dauerstrom. Dann hätt mer da echt en guten Spot erwischt. Aber wie's ausschaut, braucht mer da doch wieder. Damit is hin. Is tot. Nicke, da is aber aa übelst der Ding, der Trott, oder? Der mal so herstellen, dass mer da verbinden können. Jawohl, so, der war da noch eine. Die braucht mer wieder. Wieso tust du das dann da rein? Ah, mir braucht mer. Ach gut, Gott sei Dank. Aber ich hab keinen Strom. Oder, hä? Hä? Was is denn du jetzt? Warum kann ich den jetzt nicht bauen? Hä? Bin ich irgendwie doof oder so? Hä? Bin ich. Hä? Warum kann ich den jetzt nicht bauen? Bin ich einfach nur doof oder check ich das jetzt einfach nicht? Ich kann einen Kran da draufsetzen, super. Oder großes Lager. Hä? Ah, ich brauch zwei Gemisch. Deswegen. Das is das Problem. Ich denk mir schon, hä, was is denn jetzt los, Alter? Das is ja so ein bisschen, dass du mir den Scheiß da aufladst. Do, ich glaab, dass do ka Gemisch gibt. Vermut ich jetzt einfach mal. Gibt's bloß die scheiß Kugeln do, die wan umbringen ming. Wenn dann jetzt an der Oberfläche. Oh, sag ja. Die Superteile net. Und auf einmal links irgendwo rum. Ich geh aus der Spawnweite raus und auf einmal tut's. Ja, dann tun mer jetzt mal kurz zurückstarten. Ich hab's aa net gewusst, dass mer Gemisch brauchen. Dann hauen mer do vier fette Lager auf. Is jo scheißegal. Kenne mer uns ja leisten, haben mer ja. Und dann nemme mer gleich noch Ding mit. Ich find's irgendwie, es war ganz cool, wa? Wenn, Entschuldigung, mein Stuhl is einfach voll am Arsch. Wenn Ding war. Do hie, dann kenne mer nämlich, das zeig ich jetzt mal schnell, wie ich das letzte Mal gemacht hab. Dann haben mer nämlich schneller wieder in dem Radius. Wo is denn das jetzt wieder? Do. Do will ich aa unbedingt mal drauf, weil do steht exotisch dabei. Aber das macht mer erst bei den anderen. So, do. Und do. Weil der war jetzt aa wieder fast aus der Range gewesen. Und dann waren mer wieder net hiekomme. War natürlich aa net so nice gewesen. So, dann haben mer wieder do. Was ist unser... Jetzt müssen mer warten, wo unser Ding is. Das is ganz lustig, die Wolken, die dann, entweder möchen sie es gar net, oder es is einfach so, dass sie die net bewegen. Das is wie so ein fester Bestandteil von dem Planeten, das is einfach so. Und do ändert sich ja nix dran. Ah, schaut, wir haben schon einen halben Tank haben jetzt verbraucht. Und die zwei außeren Dinger. So, dafür haben wir jetzt wieder an unserer Plattform da. So, einmal da. Und einmal da. Und fünfmal da. Kann man einfach mal so machen, gell? Einfach mal alle hie, alle da hie. Da hie. So, dann tun mer da jetzt halt, okay, du machst jetzt net. Schon mal super. Du jetzt da. Okay. Also braucht man schon mal wo extra jetzt. Das nächste, was aufgefüllt wird, gehört noch ane. Da gehört noch, da gehört noch. So, jetzt braucht man mal wirklich Gemisch. Damit is irgendwie da dabei ane. Das tun mer da hie, das tun mer aber. Gut, dann, die müssen mer auch wieder mitnehmen. Die hätten sich gerade als nützlich erwiesen. Das erste Mal. Haben wir nicht noch irgendwo Lager, die wo wir nicht brauchen? Ich glaub nicht, gell? Ah, doch, da haben wir eins. Da hätten wir eins. Das haben wir jetzt mal da ane. Boah, okay. Ah, für was man's anehängt, dass dann im Ding drin steht. Danke. Jetzt kommt da der nächste Sturm. Meine Güte. Wir haben echt die Probleme. So. Eh klar, du weißt ja wieder nie, wo's hie möchst mit dem Rover. Das schaut aus, als wär man auf Drogen so. So LSD-Trip oder so. Klar, ich muss mir jetzt die ganze Zeit vorne den Scheiß anschauen. Raus hier aus dem Sturm. Schaut's ganz gut aus, gell? Ja, das schaut schon besser aus. Ja, ja, wird schon wieder besser. So, wo war jetzt da Gemisch? Irgendwo war doch da letztens noch eins. Oder haben wir, ich glaub, das haben wir sie aufgesammelt, das da, was da herum irgendwie war. Ah, na, da war noch was. Da, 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 da. Da haben wir noch was gehabt. Ich glaub, wir müssen mal Gemisch mal herstellen im Ding, gell? Kann man echt gleich mal machen dann. Dann haben wir das Ding, dann haben wir das Lager wenigstens voll. So. Da is auch noch Harz, interessant. Der Berg birgt viele Geheimnisse, wie's mich anschaut. Einmal da wieder hinter. Sonst is ja da nix mehr, glaub ich. Also, wenn ich wieder gescheit hersetze, weil tut mir sonst der Rücken weh. Und das ist natürlich nicht so der Sinn davon. Das vielleicht nicht da ohne von. Dankeschön. Gehen wir zum Mineralextraktor. Da haben wir, glaub ich, erst, haben wir den überhaupt schon genommen? Da haben wir, na doch, einmal haben wir, glaub ich, hergenommen. Einmal. Ein einziges Mal. Ressourcen extrahieren. Ah, okay, das war jetzt auch so ein Ding. Ich find's halt lustig, dass der Ding, der Hydrazin-Ding da hinten immer nur. Hä? Ah, okay, der Sound, der passt noch nicht, ne? Der Sound passt noch nicht mit der neuen Ding zusammen. Ich check jetzt grad nicht, warum du das jetzt aufteilt hast in 4 auf 4. Aber okay. Muss ich auch nicht verstehen. So, da wieder eine. Dann haben wir da noch ein paar. Ah, hey. Danke. So. Jetzt fahr ich da weiter. Jetzt komm. Danke. Seh ich jetzt auch keins. Wenn wir jetzt nicht extra irgendwie der Pampa rumdriven. Hey, das ist immer normal ausgestiegen. Vielleicht hat das einfach was mit der Höhe vom Aussteigen zu tun. Dass der meint, der muss das jetzt wegdroppen, weil ich da dort stehe oder so. Das könnte natürlich sein. Ah, ich hab dort mal hier wieder den Start gedrückt da. Ah ja, die müssen wir noch mal da. Oder wir haben einfach so viel Gewicht jetzt drauf. Dass wir jetzt fast voll haben. Ich überleg grad, was kann man noch brauchen? Gemisch haben wir, nehmen wir einfach mal den Einsitzer mit, oder? Da müssen wir nicht. Oder obwohl, da vorne war, glaub ich, einer drinnen. Im Ding. Oder? Nein, nein, da ist, glaub ich, keiner drin. Und in jedem anderen Scheiß ist einer drin. Weiß gar nicht mehr, ich hab da schon ewig nicht mehr reingeschaut. Nein, nein, da ist keiner drin. Aber, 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 aber. Da darf auch nix sein. What the? Du möchtest mich jetzt grad verarschen, oder? wann is denn, des hab ich gar net gewusst, dass do was drin is. Hä? Wie is denn des jetzt aufgange eigentlich? Ich denk grad so, hä, was is denn do jetzt? Mein Gott, hey, ich bin aa so gscheit. Ich bin so a gscheiter Mensch. Merkt ma's mal wieder. Ey, ey, den mer do mal ausschalten. Ausschalten. Irgendwas war doch noch, den Scheiß kenne mer jetzt mal do weiter her do. Brauch ich jetzt net. Jetzt nemme mer einfach den mit, der wo do is, weil is jetzt ja wurscht. Hab jetzt sowieso kaa so Zeit, dass mer do jetzt so viel rumdrehen. Und am Bauen mag ich jetzt aa net. Ich möcht jetzt auf unsern Wüstenplaneten, ich möcht jetzt deutlich weitermachen, net bei uns do, wo mer schon zu 100.000 Johr han. Es dauert mer einfach zu lang do. So. Wie's ausschaut, schaut's wieder schlecht aus vom Ding, von der Entfernung her, was do hinten. Ah, des is unser Ding, Planet, oder? So, do kenne mer hin, dann kenne mer, glaub ich, aa zum Wüstenplanet. Es kann schon sei, gell? Schau mal. Wo is denn der anner? Schnell kommt, sag's mal an. Ei, ei, ei. Schau, des wurde, kommt jetzt kleiner. Hammer schon gut gekriegt. Ich find's ganz lustig, des zeigt zwar alle Ebenen oder was. Wüstenähnlich. Wüsten. Des is aa so geil mit der Sonn. Einfach übelst gut gemacht, meiner Meinung nach. Do links muss jetzt unser Base irgendwo sei. Oder? Ah, die kommt jetzt erst. Die sind zu Kreisen aufgebaut, des sieht ma voll. So is die jetzt aufgebaut. Aber wir haben jetzt zwei Stationen, gell? Ja, ich tät gern auf die normale landen, aber ich weiß nicht, was das für eine is. Wahrscheinlich bin ich jetzt auf die falsche hingekommen. Ich park jetzt beim Ding dort. Ja, steht der Rover dort. Natürlich jetzt nicht so nice. Is jetzt nicht so nice. Dann mal kurz den Ding da her. Okay. Müssen wir nochmal anders parken. Müssen wir auf den linken. Links, merken, links. Wo is er denn? Hey, wenn so einmal den scheiß Planeten richtig anzeigen tät. Jetzt müssen wir wieder ewig warten. Weil, oh. Den scheiß Planeten nicht gefunden. Links, gell, war das. Schau mal, jetzt haben wir so nah an unserm wieder dran. Kann man fast so da schon so Base sehen. Das muss jetzt die richtige sein, einmal. Ich hoff's, weil ich kann nicht auf dem Rover parken. Da kann ich gleich gar nicht hinfliegen. Ja, jetzt haben wir richtig. Der Rover, der ist aber so ein bisschen ein Gimmick. Also die Dinger, die. Boah, die hat mich sogar noch berührt. Scheißding. So wollte ich. Großes Lager hat auch gehen. Aber der da. Halt, stopp. Der geht auch normal, interessant. So. Einmal drucken. Wow, der, wow. Oh, der is aber richtig komisch zum Steuern. Der spinnt doch gar net rum. Was is denn da jetzt los? Also da haben wir anscheinend echt Dauerstrom von dem her. Ich glaub, dass das Solarpanel net geht. Ach, wenn ich einigeh, dann hört's auf. Es is krass. Okay, jetzt is wieder Sonne anscheinend. Ah ja, da is die Sonne. Okay. Und dann macht's da weiter. Ich find's bloß schad, dass man mit dem net e mittleres Lager bauen kann. Weil so kann ich jetzt bloß e bissel rumgucken, Batterie mitnehmen und dann. Bissel schade, ja. Der braucht schon gscheit lang für das eine Ding da. Der möcht en Akku aufladen da. Also ich brauch auf alle Fälle noch en Schmelzer. Is mir aufgefallen. Da müssen wir da oben da. Weil da oben braucht man en Schmelzer wieder. Ah, halt aus, wir können jetzt ja dies. Können wir jetzt ja abbauen da. Können wir das da oben da? Können wir das da auch wieder oben da? Bloß die letztes Mal vergessen gehabt. Jetzt haben wir die ja dabei. Hallo? Ernsthaft? So, jetzt fahren wir mal e bissel rundum. Bin jetzt mal so gespannt, was da so Zeig is. Da haben wieder schöne Forschungssachen. Schaut nach Lithium aus. Wenn ich recht hab. Schon, oder? Ja, das is schon Lithium. Also Lithium is kleine Eckerl. Titan is auch große Dinger, aber halt ein Titan. Halt so. Das is Tian, Tian is das. Ja, halt, das haben wir da drüben noch voll die fette Ding. Oh, da grad. Dann wieder so Giftdinger. Also die Stacheln da, die regen mich eigentlich schon mehr dann auf. Der Rest is mir eigentlich ziemlich egal da. Da is das, was ich gesucht hab. Tatsach. Der Kleine, der is net so schlimm. Interessant. Das is nur mit dem Großen, dass der so flippt und spinnt anscheinend. Ja, vielleicht liegt's einfach an mir, das kann natürlich auch sein. Dass ich einfach zu dumm bin für das. Okay. Was, sechs Dinger außer. Dann jetzt insgesamt haben da 12 rausgekommen oder so. Wenn ich's richtig gesehen hab. Huch. Vielleicht war's auch gescheiter gewesen, in der Höhle irgendwie zum Tor, gell? Die aber ausschauen dun schon echt viel geiler. Puh, hey. Ich merk grad, dass ich mal vun über der Zeit han, ey. Zur Zeit hab ich wieder lauter Überfolgen gemacht. Ja gut, also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da, mir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habediere.